Veamos qué han logrado nuestros clientes globales. Nuestros primeros Brea Hirsch han sido ampliamente utilizados en proyectos mineros a gran escala en Indonesia, proyectos de construcción de carreteras en Arabia Saudita, proyectos de demolición urbana en Alemania y proyectos de túneles en Rusia. Muchos clientes nos han estado trabajando durante más de 8 años. Nuestros productos duran un 30% más que los productos congenéricos y reducir significativamente los costos de mantenimiento. Déjame un mensaje que compartiré con el caso de tu país